hver að finna þetta? Ég er alveg. Ég er öruglega. Þið bara segir hvernig þið ætlaði að búla. Hringið svo á. Hringaðu á. Það er pottet að horfa. Já, bara einhverjum. Þannig bara aðeins, tökum aðeins pásu. Kannski, ég veit það ekki. Fróðleik. Er það að segja hverju nei? Mann ég við það. Ég nenni ekki að standa. Fróði. Ég er eitthvað ekki að standa. Sömuleiðis. Búið það.
En svo sagði hann að skrifa, að þú sagði ekki neitt, já. En svo er það bara ef það er svoleiðis. Það segir ég bara. Bara nýr leikur, bara þið verður að segja mér hvað þið heitið, af því hann veit það ekki. Anna, leikur nokkað er ekki inni.
ákvörðun hér. Hvor fyrrnefndir? Hvor fyrrnefndir? Kan
Nei, það var það. Í 1909 sagði geggjaðir. Já, eitthvað.
Ursäkta dig.
På det lag. Kuninga.
Ég sá hana grænt, ég held að það hafi séð það. Shit. Mat fyrir heim sko. Það er enginn að stoppa þér sko. Já, en að þetta skilta úrstmenna báði megin hennar. Ég breytur bátnum og líka
Þetta er 6. Målet er slag. Ég Ég get ekki hitt í double team. Úlf. Þú ert að vera góður þegar ekki. Er það svoleiðis? Nej, men forfør der er lidt. sér það. Aron. Var það kastaði fyrst húka sko og sér bara beint finga bara í mig. Fyrst að bæta með 6 fyrst finga og sér bara hún var alltaf til að setja 14-12 og allt. Ég var svona áhuga. Ég var svona stundum áhuga.
þetta og grænja búið svona. Ég er ekki með það. Hvað er það annað?
bara má ég loka því? Má ég loka appinu? Já, en ég bara skrifa. Efranafni byrjar á Besta sjö. Ég setur töluna fyrir hérna. Voru að minna mál þegar við glemum. Og segir bara að setja hérna. Gangu vel. Góða skemmtun.
Oh my god.
með sem að er alls hjá þér. Ég kan loka þessu, þú þarf ekki að fara á hana. Svo hvað segir meina? Hæðu, annars bara skiptum inni. Við ætlum að klára daginn. Eins og við veitum þetta síðasta máltíð á þessu ári sem við það að það er hvíldur stigameistari í ferðin. Í U13 en 14. Er það Athena? Arna? Hvað? Já, ok, þú ert með. Ég er með þetta alltaf heim sko. Það má bara með henni í vasa. Já. Eigum við að klappa fyrir Athenu? Móti og hérna hann stigameistari á 2020 það er Nadia Jónsdóttir. Svo er það úrvalsdeildar spilarinn okkar og stigameistari þetta árið er Kári Vagn Birgisson. Í öðru sæti í dag í hérna U18 stráka er Aron Stefánsson. Nei, hver er það? Við viljum að spila. Jú, ég var það ekki. Jóhann. Nei, hæ? Jóhann Flóður er þessu. Takk. Ég fór ekki töluna. Ég var búin að spyrja með Mattina fyrir stíleimestri hér og eitthvað, þá gleymi ég þetta tílu. Herri, ok, fyrirgeðu. Í öðru sæti í dag er Jóhann Flóður Ásgeirsson. Það er verðurlega að Anna tækja þessa mynd þar sem að það verður að taka góða mynd af Jóhann Flóður. Sitt á mig. Já, og það er að vera á 11, takk fyrir. Það er ég fyrir þetta. Þú vilt séu við. Já, og ég líka byrst afsökunar með þessi í morgun, en það er bara ekkert að gera og þetta er gengt á svökk klokkan 3:30 og allt er káttið. Ég er bent ennþá á stundina í fyrsta sæti í dagtúk í dag.